Ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm dŏ. Tơlơi pơthâo rai mơ̆ng lŏn čar Thái Lan grăp hrơi mông, grăp yang hrơi lĕ. Brơi abih bang ƀôn sang ta thâo gum gôp, gum djru, lăng rai, khăp rai, dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta. Hrơi anai kâo nao pơthâo rai brơi kơ abih bang ƀôn sang, ayŏng adơi ta ƀuh lŏn ala. Lu tơlơi rŭng, lu tơlơi rơngot, lu tơlơi hning, lu tơlơi prăk yơh, tơlơi dleh dlan yơh. Anŭn tơlơi dleh dlan. Hơdip mơ̆ng gah hăng Yuan anai. Anai ƀôn sang ayŏng adơi ta đa anŭn lĕ hmâo tơlơi mơak mơñai yơh, hơdip hăng Yuan. Anai brơi ƀôn sang ta đơ ƀing ngă asâo Yuan, kơnuă Yuan anŭn. Brơi kơsem ĕp yơh. Ƀôn sang ta hmâo tơlơi mơak hă, hmâo tơlơi mơñai hă, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hă. Tơl yơh mơi kơ anai mơ̆ kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Mơi kơ dua čar anai, dua čar adih, đa krư̆, đa lu mơta yơh. Tơ rai anai tơ̆ng anai ƀu ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu ñu krư̆ sa čăn mơi hă. Hmâo. Tơl sĭ ană plơi pla anai ƀôn sang tơm tơm yơh. Kơđet tha, mơtiap thâo krăl sĭ, kŏm čê, sĭ čar anai čar adih. Lu čar kăm kŏn yơh. Hlơi ngă, hlơi tao rai. Công an anai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Anai mơ̆ kơ pơthâo nao rĭm hrơi rĭm mông, grăp hrơi grăp blan. Đa mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc, tuyên truyền, lôi kéo. Ih ƀuh mơ̆ kơ lôi kéo ană plơi pla ƀôn sang ta huĭ lĕ mơ̆ mơ̆ čô dua mơ̆. Hrĕp anai wơ̆t ayŏng adơi thâo huĭ čăk hĭ eo. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi mơi kơ thâo ƀing ih thâo răng mơ̆ kơ lĕ. Hơdip lŏn ala tăp ngơ adih. Ƀing ih, tơlơi ƀing ih đuaĭ hĭ, ƀing ih pơđam mơ̆n, mơ̆ kơ thâo ƀuh yơh, ƀuh abih yơh. Mơi kơ lĕ thâo anai ngă. Hơbô hơbăn ayŏng adơi tŭ sang krư̆ mơnă đa kơ tlaih, đa kơ ƀu tlaih ôh, đa kơ kir, đa kơ ƀu kir ôh, đa kơ tŭ, đa kơ ƀu tŭ ôh đa. Đa kơ hmâo mơ̆ đa đuaĭ tlaih ƀơ̆ng kăm kơ ăt đuaĭ wĭt tơ mơ̆ ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh anŭn. Dua tlâo tơ̆ng đa kơ hmâo tơlơi pơthâo đĭ kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi kơ plơi pla. Đa ƀu hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ayŏng adơi mơ̆ kơ ta thâo, tơm čô ayŏng adơi kơ mơi kơ đa lĕ mơ̆ kơ pơdjik mơ̆ kơ mơi kơ, đa hil anai čơruă mơ̆ kơ mơi kơ. Tơlơi mơ̆ ngă anai. Ƀiă mơ̆ kơ ngă anai mơ̆, mơ̆ kơ ƀơ̆ng prăk ƀing ih ôh, mơ̆ kơ mă prăk ƀing hơi ôh. Lĕ anŭn mơ̆ ƀing ih kăn ƀing djru mơ̆ kơ lơi, brơi ôh čơ djŏp năm ta. Mơ̆ kơ ngă anai lĕ, yua kơ mơ̆ kơ ƀuh arăng čăm piêng krư̆ kơđăl plơi pla anai ƀôn sang. Wơ̆t kơ mơi kơ ƀuh laih. Anŭn mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ pơthâo, mơ̆ kơ mơtiah. Mơtiah anai anai yơh, mơi kơ ngă ƀu dưi, čang kơ arăng ƀuh, arăng lŏn ala. Čang kơ thâo, arăng phat kơđi, hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, hrup lŏn ala arăng. Lŏn ala arăng anai yơh, hmâo tơlơi hơdip mơtiah, hmâo tơlơi pơlui ƀơ̆ng huă, hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, tơ kơnar arăng, ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ kơ pơthâo, mơ̆ kơ mơtiah, mơ̆ kơ ƀuh, Yuan ngă kơ lŏn ala ta ƀu tơp ngơ ta tih yơh, pô đĭ ngă. Brơi čar kăm kơ ană ƀôn sang ta tơƀuh ôh. Pơ lĕ ƀing ƀôn sang ta tơƀuh yơh. Tui yơh kâo kơ mrâo rai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla kâo ƀuh hơdip mơ̆ng kŏm čê truh lŏn ala Thái anai. Tơlơi hơdip arăng hmâo tơlơi mơak mơñai arăng khăp kơ ƀôn sang. Arăng sơyơng brơi kơ ană plơi pla arăng hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi mơđao, hmâo tơlơi mơak mơñai. Lĕ tơlơi ngui ngor arăng. Tơlơi anŭn khua pơtô arăng hmâo, bác sĩ arăng hmâo, tơhan arăng hmâo, kơnuk kơna arăng hmâo. Arăng hmâo, arăng hmâo anai arăng lĕ. Arăng kơnơ̆ng kơ sơyơng tơlơi hiam klă yơh. Sơyơng djŏp nŏng ta lĕ anai rô djŏp nŏng ta yơh. Tơlơi mơak mơñai arăng, tơlơi yơh ngui arăng. Lĕ anŭn ƀôn sang ñu anai lĕ. Huĭ pô kơnuk kơna mơ̆. Lĕ anŭn kơnuk kơna anŭn thâo khăp kơ plơi pla mơ̆. Kơ plơi pla tơnap mơñai anŭn, anai brơi, anai pơyơr. Anai pơhmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan hơdip hăng ta anai ngă lĕ. Thu ƀôn sang yơh, pơčrep ană plơi pla ƀôn sang yơh. Ƀôn sang anai hmua huĭ mơ̆. Đĭ dih pơklŏng lĕ huĭ mơ̆. Sa huĭ, yua lĕ huĭ ayŏng adơi ƀôn thu mơ̆, mă mơ̆. Pô ƀôn sang lĕ ĕp lĕ, ƀôh lĕ ƀăn, ayŏng adơi ƀôn sang, djŏp tring, djŏp anih yơh Yuan ngă. Krư̆ mơ̆ ngă hmua, ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn tơ̆ng anai anai ngă, tĕ mă ană plơi pla ƀôn sang, hlơi ngă, hlơi tao rai anŭn. Hlơi tuyên truyền, Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ brơi brơi ih ƀuh. Mơ̆n ƀôn sang ayŏng adơi ta đa hmâo laih tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă đa hlâo laih hơdip trŏn sui laih ơi hơdip brơi kơ ta. Truh ƀơi ta rai anai anai ngă, mơ̆ Yuan yơh. Đa lĕ ngă mục sư ƀĭt anŭn mơ̆ công an ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng dăp dưm. Mă lợi dụng mă tơlơi đaŏ anai yơh dăp dưm trŏn mă kơ hơi anŭn yơh čang krăp ană plơi pla ƀôn sang. Yuan kơ mă anai ñu nơ̆k kơ anai anŭn ji pơmrai ta, ih ƀuh mơ̆ ñu mă djŏp nŏng ta ñu pơai lĕ. Ñu mă ih, ñu čăm, ñu taih ih. Ƀu, ƀôn sang ta đa huĭ lĕ, mơgal wĭt ta lĕ đĭ dih anŭn soh. Ƀu ƀing ngă ƀơđai, anai ñu soh. Ih ƀuh yơh ñu ji. Ñu lĕ luật nhà nước mơ̆ ñu lĕ ih ƀuh. Dùng nhà nước ñu anŭn yơh ñu pơji pơrai. Abih bang ană Đêga ta, tơmă ană Đêga ta pơthâo dơ̆ng. Drama kơ anăk Dêga ta ƀu thâo ôh dơ̆ng. Hơdră Yuan ngă kơ anăk ƀôn sang kơ plơi pla ta. Tơlơi anai yơh mơ̆ gơ̆m thơ răm lĕ kơ tơlơi brơi ƀơ̆ng huă dơ̆ng. Ih plah pơm mơtai ih, ñu pơtrŭn yă ih. Anai ñu lĕ pơdjai mơ̆ng chính trị anŭn tơlơi ƀôn sang ta ƀu thâo ôh. Ñu pơdjai tơlơi gơ̆m anŭn. Mơ̆ng anai ñu lĕ thun anai ih plah pơm đĭ hă, ih pơplah pơm yơh. Wơ̆t tơl thu, ih thu mơ̆ tơ anŭn ñu lĕ trŭn anŭn. Hă, anŭn, anŭn ƀu. Ih dơ̆ng dơ̆ng kơ ñu, ih. Lu dơ̆ng ih, dơ̆ng anŭn kơ ñu. Ih pơpha anŭn plŏm ih mơ̆ kơsut, mơ̆ arat anai. Plŏm anai yơh plŏm ta đưm đă kơ ta thâo arăng phă ta ƀơ̆ng. Pơ plŏm anai yŏng mơi ñu pơlĕ anŭn. Plŏm ñăt, plŏm đu yơh, Yuan pia anŭn, wơ̆t lĕ ană Dêga ta. Kơ tơlơi hơdip ta lĕ, wơr bĭt yơh ngă hmam mơdê ta pla mơdê kơtar ta anŭn. Mơdê kơtar ta anŭn, boh hơdip ta anŭn, wơr bĭt yơh đa. Lu čơbih yơh mơčeh kơ. Đa hơđăp kơ, đa mơdê đa, mơdê pơh hra, đa mơdê sri. Mơdê djai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui tui kơ ƀuh plơi kơ tui anŭn jing tơ ƀôn sang. Hơi tring kăm kon kơ ăt sem kơ mơ̆ đơ mơ̆ Yuan anai. Đa ƀing kơ dŏ pơčơ pơčơ anŭn kơ dŏ djă lui. Tơlơi hơdip ta. Đa ƀing met wa khŏm tuan kơ đa anŭn kơ ƀuh tơlơi arăng mŭt nao ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ anăk plơi pla, đa kơ đuaĭ, kơ mơ̆ mơ̆ tơlơi min kơ. Đa đơ jing tơ kơ thâo ƀuh anŭn, ñu lĕ chống đối anŭn, phá rối an ninh ñu lĕ. Mčôt mčao mă anăk plơi pla ƀôn sang ta anŭn yơh nao mă, nao mčôt brơi. Mơ̆ng ñu nao mčôt anai ngă lĕ. Anai mơ̆ gơ̆m brơi anai nao grăp hrơi grăp mông mơ̆ lĕ, anăk huĭ kơ anăk, amĭ huĭ kơ amĭ, ama huĭ kơ ama, ayŏng huĭ kơ ayŏng, adơi huĭ kơ adơi. Anai huĭ adơi tơ ƀôn sang. Mă mă ƀôn sang ta anai ngă thăn drơng hă ñu lĕ hă. Mơ̆ng mă thăn drơng ƀing sa anai hŏp anai ngă lĕ. Mčem brơi mơtam yơh pô anŭn. Mčem brơi hrăp mơtam yơh. Mčem črâo tư, črâo hưt mơtam yơh, ƀu brơi. Mơ̆ng blung ngă tao kơ. Anŭn tốt mơtam yơh ñu lĕ. Anh này làm việc tốt mơtam yơh. Đúng, được mơtam yơh. Pit anŭn được anai jing tơ ƀôn sang anŭn krep plơi pla. Mơ̆ng anŭn anai, anai ngă lĕ. Brơi thun, brơi thun, brơi dua tlâo pă thun mơtam. Kơtang yơh, mŭt kơjăp mơtam yơh, anai ngă yơh, plơi pla kơ ƀôn sang. Kiăng brơi yơh kơ Yuan. Tơlơi ƀôn sang ngai hma, arăng mă hĭ ƀôn sang anŭn pơmang, pơhmâo đĭ Yuan mơ̆. Anŭn ƀuh Yuan, anŭn mơ̆ anŭn tlih dơ̆ng ñu. Krăk ƀu kriê yơh, ñu dŏ, dŏ ĕp, dŏ sem đôč. Ñu dŏ liu lĕ ƀu mai mŏk anai đôč. Ñu dŏ kơčoh lĕ ƀu anŭn đôč. Ngă dơ̆ng ñu, prai kơ dơ̆ng ñu. Mơtam yơh, ñu anai ngă lĕ. Leh tlŏk lôč tlŏn tơnăn anŭn brơi ƀơi prăk, nao ngă dơ̆ng mơ̆ ta, ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta. Ñu dŏ tơnăn lăng pơ tivi anŭn lăng ƀu mai ƀu kuai anŭn. Tơlơi ta đeo ta, tơdang ta, ngă dơ̆ng ta anai, ñu čih kơđăm lĕ pơnăm tam ñu, ih ƀuh yơh. Mă anŭn tơ̆ng yơh pia đĭ ƀu năl kŏ prŏng tih. Mơ̆ng nao kŏ prŏng tih ngă lĕ. Ñu lĕ ñu tơmơ̆ ngă ôh, ñu ƀôn sang ñu ngă đĭ nao. Tơm lĕ pô mčôt anŭn. Lĕ ƀing ƀing lĕ yang sat, brơi ih thâo krăl yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng yang sat yơh pô mčôt, pô mčao, pô prai ta. Pô sĭ ayŏng adơi, pô pơdjai met wa, pô khŏm tuan ta kơ plơi pla ta. Lŏn hma ih juh ta abih, met wa khŏm tuan ta rai. Lĕ čơroh noh, čư̆ seng kreng tao ta kăn reng ta abih, ih ƀuh yơh. Anăk tơm dra ta sĭ čar anai, sĭ čar adih, sĭ prai. Lŏn ala ta abih, tơ ƀuh tơm. Tŏh anai Yuan Hà Nội miền Bắc ñu tam yơh, lŏn ala tơm ngơ adih. Anŭn anŏ yôm ih, anŭn anŏ hiam ih mă abih yơh. Pô đưm ayŏng adơi ih, met wa khŏm tuan ih yơh anŭn. Khŏm brơi brơi kơ ih thâo mă tiêl, ƀôn ih anŭn, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh yơh. Mi wơ̆ng mă ih hma, brơi brơi jrăm tơ hơt năm pĕ. Djă ih hơget tơpĕ yơh, tơl lian yơh, biă kơ krăl lah. Đih, yơh ih mơ̆ thâo đih, yơh ih ôn thâo đih, pơklŏng lian thâo krăl ta. Ƀuh ayŏng adơi met wa khŏm tuan anŭn, hơtŏh pơčah, hơtŏh pơčah, mơtam yơh kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh tơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Lŏn hma ih juh ta, anăk anai, he kơ hneng kơ pa, he kơ lơmon, ƀu thâo ƀuh ta. Lĕ djru ayŏng adơi anai, djru ayŏng adơi adih thâo ƀuh ta. Mơ̆ng anŭn anai ngă pơai ča, pơai pram ta, lĕ pơrai, Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ih mŭt mơ̆ng anai ngă lĕ, ih wai mơ̆n đa ƀing thâo lŏk ƀĕ mă bruă. Ƀing thâo ƀĕ anŭn, ƀing mơ̆ ƀĕ ôn nŭ, mơ̆ anŭn, ih ƀuh ñu ngă anŭn juăt tơƀăt, ngă anŭn brơi kăn sĭn, brơi ih mơ̆n. Ih ƀuh tơlơi yơh tơ pô jŭ ƀô̆ tơlơi anŭn. Anai ñu dŏng ih lĕ či ngă čô tĕk ih ƀuh hă. Mă ruah ih tơ anai ñu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang kơ hơdip tơlơi sui Yuan năm rŏ anai. Ruah dơ̆ng Yuan anai yơh, anŭn kơ pơjuă dơ̆ng Jrai ta. Ruah dơ̆ng anŭn ƀing ñu hă yơh, mrâo mrâo tam yơh, anŭn kơ kơpĭ kơpĕt anăk ƀôn sang ta. Mơ̆ng ñu mŭt anŭn mrâo anŭn tơngă lĕ. Lŏn hma ih đầu tư djŏp nŏng ta, đóng thuế. Đưm đă ră hlâo mơ̆ ƀu wăt ih mơ̆ mơ̆ Jrai ta dŏ tŏng. Ngă hĭ djŏp nŏng ta ih pơsă ƀơi huyện ƀơi tỉnh. Tơ anai anai ngă lĕ. Ñu djai abih, ñu mơ̆ng ñu lăm ta anai, pơgŏm abih anăk plơi pla ƀôn sang ta pơthâo ñu sa mơta ta. Ñu pơdjai ñu pơrai mơtam ñu, djŏp nŏng ƀơ̆ng huă ăt mơsĕ mơ̆, dram gơnam ih sĭ ăt mơsĕ mơ̆. Ih čang lĕ mơ̆ wăt tui lơi. Ih mơ̆ dih kông nŏng, mơ̆ dih kông kač, mơ̆ dih kông tơnao, ih či nao, ƀơi pơtŭk nao, ƀơi tỉnh, ƀơi huyện, ƀơi pơpă ih čang nao. Ih thâo či găn ih abih. Ih ƀuh yơh. Ih đĭ ñu tơña bằng lái, ih đĭ. tơ̆k đŏ, ñu ih đĭ. Ñu lĕ đa đŏ kon ih ƀuh yơh. Ôm ƀô ñu lĕ, lŏh lŭp, lưh lŏp ih ƀuh yơh, tơlơi ñu lĕ, kơ ta ană čơreh ƀe ta. Lu trĕ ih lăng ñu yang sat. Anai brơi mơ̆ gơ̆ brơi grăp hrơi grăp mông brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh, brơi ƀôn sang ta thâo, brơi ƀôn sang ta pơkơnăl lăng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi kâo thâo ih mơ̆ng ala čar Thái Lan. Mơ̆ng anŭn hơget pha brơi kơ ană ƀôn sang, brơi kơ ƀôn sang ôh, samơ̆ kơnơ̆ng mơdah đĭ tơlơi anai čang kơ ta thâo răng, thâo khăp čang kơ ta. Mơ̆ng anai lơ mông abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi lĕ pơyơr ayŏng adơi ta ƀing lŏn lu bĕ. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang. Ayŏng adơi čang suaih pral.